inimesed, tere õhtust väike Maarja. Täna õhtul süüdati Eestima südames Paides Jürjöö märgutuli. Meile jõuab tuli Porkunist ja suundub siit Rakvere. Aastat Jürjöö ülestõusu. 143 aastat Georg Lurichi sünnis. 100 aastat asutava kogu kokkukutsumisest. Rahvakalendris on kevatööde algus 23. aprillil. Ei tohtinud teistesse peredesse külla minna. Seda kartuses sattuda vastuollu halbade jõudude ning võõrastega. 676 aastat tagasi Jüripäeval katsetasid eestlased selle naabrite asja ikkagi ära. Süüdatud tuledega anti üksteisele märku, et aeg on enda eest seista ja oma huvide eest välja astuda. Tere ilusat aprilliõhtud, head inimesed. Paidest on silmsides künkalt künkale metsaveerest metsaveere jõudnud tuli siia väike Maarja keskväljakule. Siin väike Maarjas on koht, küla ja alevik, kus elu keeb. Just meile, väike maarjalastele, aga ka tervele Eestile, eestlastele, on kindlasti meie suurkuju. Georg Luri, täna on see põhjus, miks oleme siin keskväljakul, tähistame oma rahvuslegendi sünni aastapäev. Ma arvan, et väga oluline on, et Luri ideaalid elavad ka täna meie kõrval ja tema elupõhimõtteid ärgitakse igapäevaselt. Kindlasti on see talle parim koha valik. Väike Maarjast Georg Luri elab. Ja lõpetuseks me peame uskuma endasse, uskuma oma riiki, oma tugevusse, oma tegudesse. Mõtleme koos, südamega. Palju õnne, Georg Luri. Thank you.
mis see kell nüüd on? Mis me kella ajal? Kell on siin üleval.